para sa Antique News Updates. Ang mga balita nga natipon kang PIO News Team. PYDO Antique nagpagwa kang listahan para sa distribusyon kang educational assistance sa Banwa kang Lawaan. 6 ka mga SK chairman nakabaton ka mga bola halin kay Governor Cajao. Mga proyekto nga na-implementar kang gobyerno probinsyal sa Abacato Vias Fournier. Halin sa PIO News Center, ang inyong tagbalita. Mayad nga adlaw, probinsya kang Antique. Para sa mga detalye kang nagapanguna nga balita, PYDO nagtugro kang listahan para sa educational assistance sa Banwa kang Lawaan. Para sa report, may balita si Ken Estares. Ang Provincial Youth and Development Office o PYDO nagpagwa ang listahan para sa unang batch kang educational assistance sa Banwa kang Lawaan. Ang diya nga distribusyon matabo sa Pebrero 23, 2024, Biyernes nga adlaw kag diya pagahiwaton sa Gisian Public Market. Ang PYDO nagahingyo sa mga benepisyaryo nga magdara kang anda kaugalingan nga ballpen, school ID o kun iban pa nga valid government ID. Kag ginahinyo man nga kung mahimo mag-adto sanda sa venue kang alas 7 sa aga. Amo diya ang pamaagi kang sangkananay kang probinsya para matigayon ang kinahanglanon kang mga estudyante kag mabuligan sanda nga malabot ang anda mga handom. Para sa Antique News Update, Ken Estares kang PIO Antique. Anam kang SK chairpersons nakabaton kang bola halin kay Governor Cajao. Para sa dugang nga report, may balita si Daven Aragon. 6 ka mga SK chairman nakabaton kang mga bola halin kay Governor Cajao. Malipagyan nga ginbaton kang 6 ka mga SK chairman halin sa Banwa kang Barbaza ang mga bola para sa volleyball at basketball nga andang pagagamitin sa andatagsa ka mga kabaranggayan. Ang diya nga lihok, kabahin ka naging promesa ni Governor Cajao, kauna nga tanda ang nag-take oath sa gobernadora. Suno kay Jasmine Gindap, SK chairperson ng barangay Magturis nga pag-oath nanda kay Governor Cajao, kinhambadan tanda nga tugruan ng gobernadora kang mga sports equipment para sa volleyball kag basketball. Ang mga nga lihok, kabahin kapag pati kang gobernadora nga ang mga kabataan dapat mag-interest sa sports kay tungod ang mudya ang mga sterbe nga pamaagi para malikawan ang mga negatibo nga buluhaten parehas kang ilegal nga droga kag malain nga binatasan. Ako siya si David Luis Aragon, PIO Antique. Mga proyekto kang gobyerno probinsyal sa Barangay Abacato Vias Fournier. Para sa balita, may report si Brix Ostan. Nagpahayag ka ng pagpasalamat kay kalipay si Punong Barangay Ariel Pagunsan tungod sa duro nga mga proyekto nga nanabaton na sa gobyerno probinsyal pagi sa pagpanikasag kapag panguna ni Governor Rodora J. Cajao nga matugruan kang mayag nga pangabuhi ang aton mga kasimanwa kag diya may dara nga duro nga epekto para sa kaswagan kay nasambit nga barangay. Para sa Antique News Update, Brix Ostan, PIO Antique. Saylo kita sa tinaga kinaraya kag trivia antikenyo nga igatugro kanaten ni Daven Aragon. Mayad nga adlaw mga kasimanwa. Ang ating tinaga kinarayas sa kadya nga adlaw amo ang bakero. Diya isa ra ka obra nga amo ang pagbantay kang baka kag iban pa nga sapat nga nagapangharab. Ang diya nga tinaga ginagamit kauna nga tiyempo. Tinaga nga masami mabatian sa mga kaumahan kag kabukidan. Kag para sa ating trivia tikenyo, kamaan bala kamo nga ang ginhalinan kang tinaga nga antike, amo ang hantik, kauna nga tiyempo. Ang diya nga tinaga naghalin sa mga daragken nga subay nga ginatawag nga hantik-hantik. Ako si David Aragon, para sa tinaga kinaraya kag trivia antikenyo. Kag amo to ang mga balita nga natipon kang bilog nga puwersa kang PIO News Team. Ako dya si Rica Belmonte, PIO Antique.